מצות עשה לצדק את הדין על כל מה שאירע לו, יעדע זאך זאלסטו זאגן ס'איז געווען לטובה, פארשטעטיג דעם באס, די ביזנעס אין דר'ערד, די שידוך האט זיך נישט געענדיגט, יא געענדיגט, לצדק את הדין, מצות עשה לצדק את הדין על כל מה שאירע לו, שנאמר וידעת היום והשבות, דו קענסט יעצט זאגן לא עלינו אויכעט, שנאמר מצות עשה לצדק את הדין על כל מה שאירע לו שנאמר וידעת עם לבבך כי כאשר ייסר איש את בנו ה' אלוקיך מייסרך, זאגט דער סמג דרשתי העשה הזה לרבים, א וואס מיינט די עשה? אז אם לא יבא עניינו של אדם בטוב, ס'איז נישט געווען פונקט ווי דו האסט געמיינט, דו האסט געמיינט די שידוך האט זיך ענדיגן, די ביזנעס האט זיך ענדיגן, און ס'האט זיך נישט געענדיגט, אם לא יבא עניינו של אדם בטוב, מצוות עשה לחשב בליבו כי לטובתו נשתנה עניינו, ס'איז א טובה פאר דיר, דיר זעט אויס ס'איז נישט גוט, זאלסטו וויסן דא איז פאר דיר א טובה, מצוות עשה דאורייתא, מצוות עשה דאורייתא לחשב בליבו כי לטובתו נשתנה עניינו, פאר יעדע זאך, יעדע זאך. אם דרשתי העשה הזה לרבים, אם לא יבא עניינו של אדם בטוב, מצות עשה לחשב בליבו כי לטובתו נשתנה עניינו. איך בין געווען דעם שבת אין בית שמש, האט דער עולם דארטן געוואוסט צו דערציילן עפעס א מעשה, א בית שמש'דיגע מעשה, עפעס א אינגערמאן האט זיך דא זייער זייער געמוטשעט מיט געלט זאכן און פרנסה, און איינער האט אים געזאגט אז אין אמעריקע, אה, מיר האבן דאך דא אמעריקאנער אידן, איינער האט אים צוגעזאגט אז אין אמעריקע וואקסן די דאלערס אויף די ביימער. האט ער זיך אויפגעהויבן און געפארן אין אמעריקע. שוין. ער איז אנגעקומען אין אמעריקע האט ער געזען עס איז נישט פונקט אזוי. וואקסט נישט, זיך נעמען צו ארבעטן דארטן. ארבעט שווער, קיין פרנסה נישטא. ער האט נישט געהאט קיין געלט צו צאלן די שכירות, נישט געהאט צו צאלן לעקטער, ארבעט שווער, נישט קיין פרנסה. און געווען דארט. בקיצור האט געקריגן א התראה פון חברת פון לעקטער קאמפאני. פון חברת חשמל האט ער געקריגן א התראה אז טאמער ער ברענגט נישט ביז אפאר שעה די געלט, אפאר הונדערט דאלער. אפאר הונדערט דאלער, און ער ברענגט נישט די געלט האקט מען אפ די לעקטער. ער האט עס אויך נישט געהאט, נישט געהאט די פאר הונדערט דאלער, איז געווען אזוי, מען האט אפגעהאקט די לעקטער, נישט געווען דארטן קיין לעקטער, א משפחה מיט קינדער, נישט קיין לעקטער, נישט קיין אויוון, נישט קיין air condition, איר קענט זיך פארשטעלן עס שטייט א שטוב מיט קינדער אין טונקל, נישטא קיין, טאפט א וואנט, נו. גייט אריבער א האלבע שעה, ניין אפילו נישט א האלבע שעה, עפעס א צוואנציג מינוט, קלאפט אים די שכן פון אונטן, ער איז דער נגיד וואס ער איז דער באלעבאס אויפן בנין, ווייסט דאך אמעריקע גייט דאך עס דארט, ער איז דער באלעבאס פון בנין, איז אונטן דער נגיד, ער איז א נגיד, א איד א נגיד. ער קלאפט אים און זאגט אים, וואס איז די מעשה ביי מיר איז א האלבע דירה נישטא קיין עלעקטריק? אזוי פרעגט אים דער, ביי אים איז א האלבע דירה אויך אפגעהאקט געווארן, בקיצור איז מען איז געוואר געווארן אז זיין האלבע דירה פון דעם באלעבאס פונעם נגיד איז געווען אויף זיין זייגער. אויף זיין ער האט געצאלט די גאנצע צייט אויף אים האט ער געצאלט לעקטער ער האט געצאלט אויף א האלבע דירה זיינע ווייל אין אנהייב איז דאס געווען איין דירה מען האט עס צוטיילט בקיצור איז נאך געבליבן דער חשבון לעקטער איז נאך געבליבן אויף זיין זייגער ער האט געצאלט א האלבע דירה פון אים איז דעם נגיד זאגט ער איז אזוי נישט גוט געווארן דער ער וויל נישט קיין מתנת חינם דער גביר נאך בפרט פון אזא ארעמאן און אזוי נישט גוט איז ער ארויף געגאנגען גלייך צו אים האט געוואלט באצאלן וואס ער איז אים שולדיג איז ער ארויס געגאנגען מיט צוואנציג טויזענט דאלער האט ער געזאגט די אינגערמאן ווען איך האב די פאר הונדערט דאלער האב איך נישט די צוואנציג טויזענט דאלער. פארשטייט? דער טונקל וואס איז געווארן איז געווען לטובה, עס האט געמאכט לית מאורא אלא מגור חשוכא, עס האט געמאכט ליכט. זאגט דא, זאגט ער, דאס איז נאר א משל פון א ניצוץ פון א משל וואס דער סמג זאגט דא, דרשתי העשה הזה לרבים, אם לא יבוא ענינו של אדם בטוב מצות עשה לחשב בליבו, כי לטובתו נשתנה ענינו, דאס דארף ארומגיין מיטן מענטשן, נישט געווערטלט און גערעדט. ווייסט דער חובת הלבבות ברענגט נישט א בחינה? כבר היו חבורה אחת זאגט ער, געווען א חבורה, חובת הלבבות, אז געווען עפעס א חבורה וואס האבן געלנו סמוך לכותל, לעבן א וואנט, א חבורה הונדערט אידן לעבן א וואנט, אינמיטן נאכט זאגט דאס די לשון פון חובת הלבבות, ובא כלב ועשה צרכיו פו על אחד מהם, אויף איינער פון זיי האט ער עשה צרכיו, ווען ער משלוש האט זיך אויפגעכאפט פון שלאף, איי, גע'עקלט און מיהר עצמו ללכת פון אזא עם זיך אפוואשן, כשימולא תענית כרימון, ער איז געווען מלא מדוע דווקא לי יראה כזאת, פונקט מיר האט עס געדארפט אנכאפן, געזאגט פונקט מיר א וואשל אויבן, איי, מדוע דווקא לי יראה כזאת, זאגט דער שלמה חובת הלבבות, אמנם כשירחיק משם, ווען ער איז געגאנגען זיך וואשן, נפל הכותל על חברו וימותו כולם ורק הוא ניצל. פארשטייסט? פארשטייסט דאס סמג זאגט? די געפאלן די געפאלן די פארשטייסט דאס מצות עשה דאורייתא ביי אלע ענינים וואס ס'גייט אריבער אויפן מענטשן מצות עשה דאורייתא א וואס? לחשב בליבו אז ס'איז בורא כי לטובתו ס'איז פאר דיין טובה לטובתו נשתנה עניניו דו ווייסט ער האט געזאגט די מהרי"ץ דושינסקי פלעגט זאגן פלעין מארגן כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם נו כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם אז נישט נאר פון לחם מאכט מען כי על כל מוצא יעדע זאך וואס טרעפט דיר אן יעדע זאך פי השם זאגסטו די אייבערשטער האט עס געהייסן, די אייבערשטער האט עס געהייסן. יחיה האדם אזא איד האקט א לעבן, ער זאגט כי על כל מוצא, יעדע זאך וואס טרעפט דיר אן, זאגסטו זה פי השם זה פי השם, ער יחיה האדם, ער האקט א לעבן, ער האקט א לעבן, איר ווייסט דאך רבינו בחיי זאגט אין הקדמה פרשת מסעי, ער זאגט פארוואס הייסט דאס טבע, איז בסדר, פארוואס הייסט דאס טבע? פארוואס רופט מען עס טבע? רבינו בחיי אויך א ראשון, ער זאגט הטבע לכך נקרא הטבע בשם זה, פארוואס הייסט דאס טבע? כי יטבע האדם ביבן מצילותו, ער קען דארטן טבעתי בבן מצילה, ער קען דארטן דערטראנקען ווערן, ווען? וירד לבאר שחת אם לא יזהר בו, עס פאלן אין באר, כמי שבא ממצילת ים ולא ידע לשוט וטובע. ער קען נישט שווימען, ער טובע דארטן, ער ווערט דערטראנקען דארטן, אז דו וועסט נישט לעבן מיט דעם, מיט וואס? מיט וואס? אז מוצא יעדער מוצא איז פי השם, מוצא פי השם, פארוואס דארף ער ליידן? לטובתו נישט קיין ענין, מען מיינט נאר דיין טובה.